Anezgum. Ur yezmir yiwen ad yeqdec ɣef sin imɛellmen deg yiwet n tikkelt. Ma iḥemmel yiwen, ad yekreh wayeḍ. Ma yeṭṭef deg yiwen, ad yeḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara ihi ad tɛebdem Ṛebbi akked yidrimen. Daymi i wen-d-qqareɣ, ur ttḥebbiret ara ɣef tudert-nwen, ɣef wayen ara teččem, d wayen ara teswem, d wayen ara telsem. Acu yesɛan azal, d tudert neɣ d lqut? D lǧetta neɣ d llebsa? Tudert tugar lqut, lǧetta tugar llebsa. Walit ifrax deg igenwan, ur zerrɛen, ur meggren, ur jemmɛen ula d acemma ɣer ikufan. Meɛna Baba-twen yellan deg igenwan yettak-asen-d amɛic-nsen. Ɛni ur teswim ara akteṛ n yifrax? Anwa i izemren s uḥebber ad yernu kra n wussan di leɛmer-is? Iwacu tettḥebbirem ɣef llebsa? Walit amek i gemmun ijeǧǧigen n lexla, ur ẓeṭṭen, ur ttellmen, lameɛna a wen-iniɣ, ula d agellid Sliman di ccan-is ameqqran ur yelsi am yiwen seg-sen. Ma yella Ṛebbi islusuy akka i leḥcic yellan di lexla, ass-agi, azekka ad ittwaḍegger ɣer tmes, amek ur ken-islusuy ara ula d kenwi, ay imdanen ixuṣṣen liman? Kkset anezgum i yiman-nwen, ur qqaret ara d acu ara nečč, d acu ara nsew, neɣ d acu ara nels, axaṭer ayagi d imejhal i yettḥebbiren fell-as. Ma d Baba-twen yellan deg igenwan, yeẓra ayen i teḥwaǧem. Nadit uqbel tagelda n Sidi Ṛebbi d wayen yellan d lḥeqq, ayen nniḍen merra d netta ara wen-t-id-yefken. Ur ttḥebbiret ara ihi i uzekka, axaṭer azekka s unezgum-is weḥd-s, yal ass s leɛtab-ines.